Madam, Misie, bonswar. Dan laktialite sa samdi la, prezime trafikan ladrog slovak Peter Uricek finn ranvwaye dan so pei par lotorite slovak. Attorney General finn donn bann presizion lor so ranvwa fas a lapres. Biro Premie Minis finn tir enn kominike azordi swit a dezinformasion otour ranvwa legal de Slovak Peter Uricek. Joe Lesjongard finn donn lasirans ki CEB pa pou koup kouran apre ki enn prodikter indepandan finn desid pou aret opere. Gouvernman pe donn 150 milion roupi adisionel kom sibvansion pou set danre de baz. Leta pe osi donn sibvansion a bann boulanzri pou ki pri dipin li pa ogmante. E deor, lager dan Ikrenn pe kontigne, Moskou finn anserkle lavil Kharkiv. Attorney General finn dir azordi ki Slovak Peter Uricek li enn prezime trafikan ladrog ki konsidere enn dimoun danzere dan Slovaki. Finn retenir bann sarz inportan kont li e finn ranvway li dan so pei par bann lotorite slovak sou Immigration Act. Manish Gobin finn donn sa bann detay la dan konferans de pres ebdomader de MSM ki ti osi anime par minis Fazla Jeewa-Daureeawoo ek Joe Lesjongard. Christelle Lebras. Ranvwa Slovak Peter Uricek par bann otorite slovak finn longman komante par Attorney General. Manish Gobin finn revinn an detay lor bann sarz ki pez lor sa resortisan dan so pei la. Les autorités de la Slovaquie finn fer enn demann a Moris pou retourn sa misie la dan so pei pou ki li fer fas a lazistis. Les autorités de la Slovaquie finn inform nou kifer pe bizin li laba pou fer fas lazistis, de charge ki les autorités Slovaki pe rod li. Et je cite, premièrement, establishing, masterminding and supporting a criminal group for which he is liable to a term of imprisonment of 5 to 10 years, and, deuxième, illicit manufacture, possession of, trafficking in narcotics, psychotropic substances, poisons, precursors, for which he is liable to a term of imprisonment of 20 to 25 years imprisonment. Les autorités slovaques finn osi dir nou ke pandan laperiod 2015 a 2018, ce monsieur, and, mo sit li, hein, and the criminal group, je cite encore une fois, provided precursors in the form of pills for the production of approximately 480 kilograms of methamphetamine for a value of at least 16 800 000 euros. Le sitwayin de la Slovaquie ki ti retrouv li a Moris, donk, ti bizin retourn dan so pei pou fer fas a lazistis. Moris, li res enn pei respektie bann drwa de lom, akot regn lazistis, se seki finn deklar Attorney General. Lord, donk, konsern de lalwa, enn lalwa apel Deportation Act, enn lalwa apel Extradition Act. Il est vrai ki ena enn prosedir de extradision devan lakour distrik Port-Louis, avek enn deziem prosedir ki prevwar dan Deportation Act. Me ena enn trwaziem prosedir ki existe dan nou lalwa. E sa, personn pa pe koz sa. E se presizeman sou sa trwaziem prosedir ki finn fer misie Uricek retourn dan so pei. E sa trwaziem lalwa la, se le Immigration Act. Dan lalwa Immigration Act, ena seksion 6 ek seksion 9A, kapital A, ki donn lotorite pou retir enn dimoun ki napa ena resident status dan Moris, ou retourn li dan so pei. E se zisteman seki lotorite de Moris, sou lalwa Immigration Act, se le Premie Minis, dan son absolute discretion, kouma prevwar sou lalwa, finn retourn le sitwayin slovak dan so pei pou fer fas a lazistis. Tout a été fait dans la légalité. Latorne finn kritik Navin Ramgoolam pou so priz pozision konsernan tou sa zafer la. Ena enn dimoun la, yer mo tann li, Misie Ramgoolam. Ki li pe dir? Nou ti bizin les sa trafikan la res Moris? Ki li pe krwar? So rezim ki o pouvwar la, li pe fer mal akoz nou'nn deport enn trafikan? So leker pe fer mal parski enn boug ki finn form parti enn gang ki, dapre bann otorite slovak, ki, je cite, "provided precursors in the form of pills for the production of approximately 480 kilograms of methamphetamine for a value of at least 16 800 000 euros." Misie Ramgoolam, so leker pe fer mal parski nou'nn fer li retourn Slovaki. Mo adres mwa a lapopilasion morisienn e mo dir a tou lemond antie, Maurice n'est pas une terre d'accueil, a place of refuge for criminals and gangs de ninport ki kwin dimond. Nou napa pou aksepte sa. Manish Gobin finn konklir ki napa kapav permet nwir a larepitasion pei. Biro Premie Minis finn aport bann presizion swit a dezinformasion ki ti ena otour ranvwa legal de Slovak Peter Uricek. Dan enn kominike azordi, biro Premie Minis finn presize ki sete enn ranvwa asire par lotorite slovak. Li osi presize ki sa kominike la finn pibliye aster la parski sertin linformasion an relasion avek enn demand de Lakour Siprem ki finn regle le 28 avril 2022. Kominike biro Premie Minis dir ki le 26 avril, Peter Uricek ti ranvwaye legalman depi Moris. Se lotorite slovak ki ti asire ki li kit pei. Biro Premie Minis dir ki lapolis ti zene dan so travay zour ki ti ranvway Peter Uricek. Enn lanket pe fer pou sitie bann responsabilite. Biro Premie Minis dir osi ki li renouvel so langazman pou respekte leta de drwa dan Moris e ki li veye ki repitasion Moris pa ternir lor plan internasional kan li eberz bann dimoun ki pe bizin reponn bann krim grav dapre bann lalwa etranze. Nou revinn lor konferans de pres MSM, kot Minis Lenerzi Joe Lesjongard finn li donn lasirans ki CEB pa pou koup kouran malgre ki prodikter indepandan Terragen Limited finn desid pou aret opere. Joe Lesjongard dir ki stasion Nicolet finn pran dispozision neseser. Minis Sekirite Sosial Fazila Jeewa-Daureeawoo finn li koz lor sibvansion lor set prodwi de baz, letou ki pe kout 150 milion roupi. Nou retrouv Christelle Lebras. Lare de bann operasion par Terragen Limited, li pa pou afekte an okenn fason fournitir elektrisite. Se seki finn afirm Minis Lenerzi Joe Lesjongard. CEB ena le kapasite voulu la, kouma nou dir, to meet the demand. Savedir CEB ena so bann prop masinn. Ki ena masinn ki ti lor maintenance, maintenance inn fini, ok? Linn fer bann masinn la rerant lor rezo. Alor, non selman sa, par exanp, azordi, nou kone, nou, ki Terragen, efektivman, li ti pe amenn enn base load atraver so santral kan li bril charbon. CEB inn bizin ranplas sa. E ki'nn deza fer la, hein? Sa se enn. Deziem, nou ena le pwint di matin e le pwint dan lasware. Sa osi, CEB ena kapasite neseser pou kapav meet lademann di matin e lademann dan lasware. Minis finn revinn an detay lor sa zafer la. Li inportan pou lapopilasion kone ki kan ti ena sa negosiasion pou renouvle, parski li ti ena enn kontra de 20 an avan, ki ti lie li avek CEB, epi lerla, li ena enn demann pou enn extansion de 30 mwa. Li bon ki nou kone ki kan CEB ti ena agree a sa extansion la, sa renouvelman la, le de parti ti'nn sign sa kontra la sou lamem formil, san okenn sanzman konsernan le konpozan charbon. Parski ladan nou ena bagas, nou ena charbon. E sa extansion la, kan inn signe, li pou expire le 31 desam 2022. Ki pandan dezane, le pri di charbon inn res bien ba sur le marse internasional. Mo donn zot enn lexanp an term de sif. Kouma mo dir, zot ena enn kontra de 2000, zot ena enn kontra de 2000 a 2020. E sur set period la, zot sif dafer, li ti anviron 22 miliar de roupi. E lezinformasion ki mo ena, se ki apartir de 2011, zot inn fini amorti zot linvestisman ki zot ti'nn fer dan sa santral la. E de 2012 a se zour, le profi net de set konpagni, setadir Terragen Limited, li de lord de 1,5 miliar de roupi. Alor, kan mo dir sa, kan sitiasion ti bon, pa ti bizin revwar formil. Set ane si, a plizier repriz, Terragen inn retourn a la sarz, e pou set ane si, li'nn evok enn sitiasion de fors mazer pou li redemann ki revwar sa formil dindexasion la. CEB inn fer li konpran ki li pa dakor avek sa sitiasion de fors mazer e li'nn explik li kifer. Bann lekours pou repran enn fwa ki bann kondision neseser zot reini, se seki finn indik Joe Lesjongard. Les mo rasir tou dimoun ki kan le kondision neseser seront réunies, napa pou ena okenn problem pou lekours koumanse. Direst, mo trouve ki'nn deza pran bann dispozision pou ki lantrennman fer sou la sipervizion de la HRD, e kouma mo'nn dir, mo konfian ki tre rapidman lekours pou redemare dan le meyer kondision. Minis Sekirite Sosial Fazila Jeewa-Daureeawoo finn komant bann nouvel sibvansion lor bann prodwi de baz. Devwar de nou gouvernman se vinn an ed a lapopilasion, sirtou a lapopilasion vilnerab. Nou gouvernman inn touzour fer zefor pou sibvansionn enn gran nonb de danre alimanter de baz. Nou gouvernman pa pe ezite pou reviz sibsid pou asire ki bann pri de bann danre de baz res abordab, res parey kouma li ete. E nou gouvernman, yer, nou gouvernman finn reviz sibsid lor set lartik de baz ki konsern plizier mark. E la, nou pe koz bann lartik de baz kouma delwil, grin sek, pomdamour dan bwat, dile an poud, diber margarinn, sardinn, pilchard ki an konserv. Donk, pou ki nou kapav gard sa bann lartik la lor bann pri ki zot ete, gouvernman inn donn enn sibvansion adisionel de 150 milion. Enn lot pwin ki finn aborde, lafet travay ki pou selebre demin. Akoz sitiasion saniter, bann rasanbleman pa pou ena sa lane la ankor. E dan mem lelan, gouvernman finn desid pou donn ankor enn sibvansion a bann boulanzri. Se pou kapav mintenir pri pin mezon a 2 roupi 60 e pou ed bann boulanzri fer fas a kou prodiksion ki finn ogmante. Ainsi, aster-la, bannla pou kapav aste sak lafarinn 25 kilo a 108 roupi 85 olie 155 roupi 50. Kabine minis finn avaliz sa desizion la yer, li deza an viger apartir azordi. Dasa Palasomi. Sa boulanzri la dan Quatre Bornes, yer li ti pe aste sa sak lafarinn 25 kilo la 155 roupi 50. Dezorme, sa pou kout li 108 roupi 85, swa preske 47 roupi mwin ser, gras a sa sibvansion siplemanter la. Bann zafer ingredian ki met dan dipin, tousala inn monte, kouma lelvin, levir, lapoud, tousala inn monte. Nou profi inn bese, nou pa kapav, nou pe roul ek enn lapert. Sibsid pou ed nou, si nou pe gagn enn sibsid lor lafarinn, kouma ki nou kapav fer kiksoz. Se enn sibvansion adisionel ki Leta finn akorde a bann boulanze pou ed zot pou fer fas a bann kou eleve prodiksion ek osi ed a mintenir pri dipin mezon 2 roupi 60. Si pa ti gagn sa mezir de soulazman la, pa ki mo bann koleg ti pou met lakle sou payason. Ena ki fer patisri, boulanzri, zot ti pou ferm zot kote boulanzri, zot ti pou konsantre zis dan patisri, zis pou kapav kouver enn tipe lefre. Sa nouvo mezir la finn aprouve par kabine minis vandredi. Selon STC, Leta ofer enn total plis ki 23 roupi sibsid a bann boulanze lor sak kilo lafarinn. Le pain, c'est, comment dire, le pain quotidien, hein, pour le peuple de Maurice. Le gouvernement inn pran enn desizion pou mintenir le pri. Bann boulanzri ki, depi kelke tan, pe dir bizin ogmant pri dipin, ki evidaman pa akseptab pou le gouvernman. Donk, inn bizin trouv enn solision. E la solision ki pe propoze, ki gouvernman inn vini pou ed donk le pep morisien, se ogmant sibsid. Donk, bann boulanze pou aste zot lafarinn mwin ser ki avan, e donk, e an konsekans, pou kapav mintenir le pri dipin. STC aste 1 kilo lafarinn 28 roupi, e li vann sa a bann boulanze zordi 4 roupi 32. Nou donn telman sibsid lor lafarinn pou ramenn li a 32 sou, kou lafarinn pou enn pin mezon. Vwala led donk ki gouvernman etann a lapopilasion lor dipin. Pou linstan, pri dipin, danre de baz par exselans, li pa sanze. Ainsi, gouvernman pe donn 150 milion roupi adisionel kom sibvansion pou set danre de baz pou soutenir pouvwar dasa bann Morisien. Malgre ki marse mondial bien volatil, sa mezir la li pou permet mintenir enn stabilite o nivo pri sa bann prodwi la ziska le 30 zin 2022. Minister Komers ek Proteksion Konsomater ti tir enn kominike yer pou lans enn lapel a bann inportater ek revander pou ki zot respekte provizion lalwa. Gouvernman donk pe debours, entre autres, preske 30 roupi an term sibvansion pou 1 lit delwil Moroil, bann mezir ki pe vinn soulaz bann fami morisienn. Nou propoz ou ekout bann temwagnaz o mikro Vishal Baga. Mo panse li enn extra bon inisiativ ki gouvernman inn pran, parski vi ke pou le moman nou pe pas dan enn moman extra difisil, lemond an antie, e mo santi mwa soulaze. Bann aliman ki nou servi regilierman, kouma delwil, fromaz, enn bon inisiativ ki gouvernman inn pran pou lapopilasion an antie. Nou ena enn gouvernman ki pe fer enn zafer pou lepep morisien. Mo trouve ki ena bann baz alimanter, et cetera, ki so pri gagn bann sibsid. Lapopilasion pou benefisie, tou zafer alimanter, tou bann zafer inpe bon marse. Ler ti monte, nou tou ti pe kriye ki, ah, sa inn monte, lot inn monte. Kouma bato pe vini, avion pe vini, nou pa ti pe gagn li, me aster pe vini, gouvernman inn fer enn manier ki nou pe gagn lavantaz. Yer mo pe aprann sa dan linformasion, be tou sa li bon, bien kontan, mo pe remersie gouvernman pou sa, ki linn pran kont. Lanti, tomat, somon, nou kapav aste inpe bann provizion la, ki nou kapav enn de kas ki kapav reste dan nou lame. Pou bann ti dimoun ki ena boukou zanfan, enn lekonomi pou nou lakwizinn mem. Sardinn, tomat, nou ki manze, bann dal, tousala nou kapav bese, delwil nou ki servi pli boukou. Lager pe kontigne dan Likrenn, kot larme Larisi pe mintenir presion dan lest ek dan lesid. Depi yer swar ziska zordi gramatin, finn ena bann explozion dan lavil Kharkiv. Antretan, plizier milie orfelin finn transfere dan lezot pei. Bann ONG pe tir sonet dalarm pou averti lor bann danze ki sa bann zanfan la kapav fer fas antan ki viktim potansiel de bann trafikan. Asterla nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou kouver e pou ena ti lapli lor plato santral ek enn parti est de lil. Tanperatir minimal pou varye ant 18 a 20 degre lor plato santral ek 22 a 24 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 25 a 28 degre ek 30 a 32 degre lor litoral. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.